Mór íomh a chairde. In jobh táim chun léamh as ma rích núsach difriúil agus an núsar sin táim chun raid dáanta neamh núsa léamh chomá. So seo linn. Táim chun tostú amach le dáin a rúnach do éirí na gréine. How bad. Oscail na Cuirtíní a dúirt an páiste óg. Is dúirt sé le húdarás óir tá an bhaidin riamh is seileh chóir na leanaí. Oscail na Cuirtíní a ghordaíoch dom a ríist is diantha dálaigh. Go gománthaigh an ghrian dorchad a san dáin isteach im scá taobh hiardíam. Óir bada liúms a grúim na híthe réir. Oscailiad mar Cuirtíní go gcíthe míad stail na bethe ina stelle bheithe ag stelle bethe. Te oscailiad óir is éireacht gar súin óig an solas, gus rial an taal go naimseoigh sé a gnúis, ach ní dhéanamh é gan riad an leithlis, óir ní lú an gá atá a gumsa leis. So an garsún a há luaite sa dáin son sin ma bhac as tám chonéis sin a leanúint le gáin a há thiomnathe dó siúd gá seanéad nó seanéad ciortha agus seanéad. An céad cheann scríos é seo nuair a saolaíocha agus is mó dáin há scríofa fé an chéad bhauta go bhacha daoine a leanamh an scáláin nó a bhíidir a féchant an ultrasound. Ach domsa bhí sé a bhad níos láidir agus níos taobhsiúil an chéad bhauta gur chúla mé bhuiile a chraí nuair a cuireach an microphone ar bhólag mo bhaná. Agus bhí an glóir an lórsa a bhí ann. Chuir sé an a bhór dom a ghoine an glóir a bhíoch ag a bád líán bhád dul timplas timpeall dá mefa tomadáireacht rud a bhíoch ar siúla gom na a bhíos óg. Te go bháil fo hín do ruaí. Ní hé ultrasound na súl a chuir de réaltacht na lí go fíor, ach sonar daon dail na gluas, buile mear crí big trein leacht, díreach go súil le fuim an prap. Is táim a ríist im thumadóir a braistind orthaigh díomhare ag turmáil harm a cheann go háird. Le fachtaí na ciniún na suaite, cúlsrá bethe híos ag bora. Éirigh a chraí go such mar réig, ag seachant buil hinistí bhrú, le an corda cail bulgáin go bár, tre scamal álan airigid éisc. Gus an tórna cheann a scríos dó siúd le man isis. Ceann dus na dúige sí a bhainean le bheithe i de hismthóir dar ná uaireanta cosanta dhéanamh ar an leanamh ón bhíorne nó breig ancient I bhfocail eile agus seo a gceist an só. Dom bhac ar bhás a chuit. Is fear a déir go míimiid ilig schooled at 4 pangs. Gus ditse a bhuiinach seo chútar níis de chiad frang. Dhéag de chatín dile réir meán ihe. Strang chráite ar a béal, sínte na mún, giaga a preapa. Ag tuairt na gor cealéir, mar lundúmh báite. Se háraigh an spealadóir tearman de heilig is rug leis cum rádaí suirc an crónán tíirní duit is tú sa chliamháin. Seo céad Faola tailart ach beg is iad a fás a huile. Gan dul ann duit festa ach iad a cheasamh buile ar bhuile. Ach is leor fíric an bháis gan fíneise na fullingthe mar ua fás. Seo mé anis
ag cólín am a ról mar hismitheoir, bia, fuchin, grag an srían agus an bhréig is gá. Maidin, bhí sí siprithe mar beagnach ina leaba chlóir. Is bhí sé agat mar thólás gur imig sí go síocháanta ina chola. Céadán eile buinn sé leis an Corrmhíocht idir daoine fiú nar a bhíonn siad marmh. Is minic a deirtear go mbíonn na héine mar an gceanna nar a bhíonn siad marmh, ach ní mar sin a bhí. Is fé áit in aice chialáirne é seo. Tá rélig ann in acha deo agus is áit anna bhrá é agus téanna lán daoine ann chun fechant amach na locha chialáirne an áit son. Ach tá rélig eile nach bhfuil róáda uig agus ní héan mór an daoine ann. Solas Ciarraí. Míle ó rélig chluaiteach starúil acha deo. A éachan sias aisling locha léin, tá talamh cuisrice eile. Ní leann laistigh ach piabí zinc íran, táithe ina grisí lime, gan anam, gan dáta, gan sonraí greanta. An so ní hagan riamh busanna púcánaigh, chun féchant haar lochas cuil go hinis feachlan. Ní cluisin na bochtáin níos mó, ach clingecha faine na farthaine, I gcuine na bíbí fullmha, mar finganí ag titim tarmac. Leis an gcéadán eile be mé clí le téama daoine gur leag an saoil cos bhullagortha. An ceann so an teilethir ná cuoine Henryk Piotrowski, agus ba dhuine gan dían é Henryk Piotrowski a tháinig go héireann ón bólan. Is fuair sé bás nuair bhí sé ina chónaí I Bosca Brúscar, nuair a cathach an Bosca Brúscar isteach I Lorí Brúscar, a gúil Lorí Brúscar. Agus bhí rud éigean féin gás so a bhfuil fé éigean anam, fé an bhráin anam, so gur scríos an dán so fé. Cuoine Henryk Piotrowski. A bhráthir ón Iarthar is trú a leom daie, ba thusa mise chonar eile. Nar bhinnic bhís peochaig meach na buile chun rúthar a thuairt fein noras is siúil an bóthar amach. Is drim a thuairt le gach a bhartaíos, le clán, le grá, le cáirde, tír, le gach a dheithníos fiú an dóchas. Nuair a neoin an ile aisce, áileacht, éitilt, siar chléachlú, bhrehas nach fiú feicma bheo, gan chial gan spreoch, tamánt ag duibhe, ag daile, ag aspa tuiscine, ag slí a bhrehas ma héal bheith cortha fáin am lán, ag slí a bhrehas gur tepa chorm, is ag gach orchal corpus saolaíocht gan dul a gheara, a bhráthar ón Iarthar, tuigim daie. Nú cad is fiú an taise ditse, nach féidir dod chlós bharmh a chluisint, is nár hiig dod chlós bheo a hiiscint. Dair an saolart, haar tréimhse ada, le fuorcúis fiolar, le súil géir, tá brethúnas tugatha ag an marga, ba rótha léir meafar an údar a gág de chorp a gar an brúscar, ach a bhráthar ón Iarthar, is trú a leom daie. Cainnim dóibh son gan rath le brunna, cainnim dóibh son nach fiú a mulla, cainnim dóibh son gan chlú gan leaba, cainnim dóibh son nach geall le dia, cainnim dóibh son le clí in a naigne nach ligigh dóibh dul a bhaile, cainnim dóibh son féin damnathe ag an umarcha den bhéin aithne, cainnim dóibh son gur cam gur cléan, gur saofa a gúrsa taringthe tre an saoil, ó bharóg bhaclan máthair, go baróg idir giall a cruacha,
a bhráthar ón iarthar is trua liomsa daia. An céadán eile le me tá sé clí leis an déam a céanna íosachtaigh nó daoine inimircigh b'éidir. Agus sa chásá is daoine a bhí na sais íosachtaigh leistigh dá dír féin agus seo na daoine chuig go dtí an Ghaeltacht na mí nuair a bhunaíocha tamil fada hin inis. Agus tá dánsá bunaithe na rudaí a bhí scríochas síos fuatha agus a có agus tá píosaí béarla ann agus thagann na píosaí béarla sa as an graffiti a scríoch timpeall an Dhuibhnigh Seán an am ag litreacha a curach go dtí na pápéirí áitiúla agus ó ráite sí ag an tachtadála áitiúil sa dáil féin an naoine so. So, an teadlathar an dá ná íosachtaigh. Tháinig mar an níor gan colún scamuil mar threoir. Tháinig mar an eas gan colún lasrach mar chumpás. Warning, no more migrants here. Tháinig fir an foróiste chuairt dúis, chnogadar an talamh gealta siad a glas. Dúradar an choráin mhuire an glóine os cóir dealamh naomh pádraig ag teabhar. People being brought through migration schemes were no asset. Vogam around is chrom dul dahi cheacht, chapel, aspa asel. Dúis chuirmar an chrínacht rógáin is hep an mhór, níor tháinig an gheabhar. Wake up, remember there is a cuckoo in the nest. Ach bhíamar ró líonmhar an éirim ró chrappathe, cloch chora an mealach anún go sasanna. I Leeds, I Mar, bhíos é canna an captín ó mBaile nuair a bhéic an túnéir, no fucking packy music in here. The time is obviously overdue when some should be sent back to where they came from. Cén pictiúr a ecan tú gúna do huaile, an bóthar a hiúlan. Agus a ríist tá an chéad dáin eile sais sionéir de ríist tlí le inimircigh sa chásá is dom a bhean chéile a tháinig ó hasnaí féin. An teadlathar ná ígrit agus dar nó há sé a tagart don éan son a tagacha chuoine sa tíorsá le timpeall 5 bliain an nuas agus a chur fé sa Dhuibhigh só anis agus éan fíorálan agus is das a bheith agoin. Éigrit de Zoe. Lá a gheallan gan éan gile is ró dheangan mar chaing an mBaile. Taíonn taobh sí frámaí doirse táirne is geall glacadóra. Alta bád chun cé fé rogha stirme, scailp ceó, siar sile. Siúlam siar le heis an inmhir. Is feitar seoid I lár na láibe, geola na gile, nua máistir. Scábán cuire, scáhán gréine, Paul éon chruthach in ar grinne, a scuileann solas tríd a rinne. Cuimhíoch a neadig, in aineoin duine, magnesium ag dó na hawan. Agus fanna mé le cuasaí a bhaineann le hanmhathe leis an gcéad cheann eile sa chásá ní mar meafar a ré an duine le an taine bhí sa chásá. An teadlathar an dánsá ná tearman.
An móthar díreach, chnoc an fógra nua. Seal and Wildlife Sanctuary. Clachacha agus shrangán má gúird don Eden úd. Is higus láithreach go raibh an túir tagatha féin tarangracht. Áitrivig omadúla, farige, farsinge, ruachnic is dlúchuile. Tagatha ag éileamh áit chúlscéithe a náid sínsirthe. An céad dáin eile le mé buinn sé le hanamhí a chanamhí bealtasálaíochta a mínatóir an teadlathar an dáin. Buinn sé le an lán rudaí ach ceanna có a hiigim ar laiad ná an tlí bhfuil sé beánaín ciotach nó dachar don té ag an oncos bhaintear bheith lé leis an saoil litirthe agus fáca mé mar sinné. Mínatóir. Ní hé nach raibh éon ghealúint fóm ó thaobh mo bheabhrach, ach múnlaíoch corp is aigeine ag alles sclábhaíocht obair bhaslach nar bhain le focail, ach rud a breth ar rud eile, ag tógant rud an áirde, ag tarraingt rudda, ag úmpar rudda, ag brise rudda, ag daingeanú rudda. Bei teagmháil le rudaí an dia, gus cinntigh so go raitheach pe neart bhíonna má rúchas ar an móthar nithúil tugtha. As so a rás mo chrúba ise féach mo airce gus rubaló mo fliumpa is séthe gharabh mé an díon ó ghaithí fras a tíalsa. Ní anamhí liom leat mé ar nós conruachtaí os rí, nó clanna lír pathetic, nó seall ibrithe sorcé, ach beithíoch lán béistúlacht, mar anamhí I went there strongly. Glán de bhí ó thiombalí, chnoc an túil an rud a chnoc, tháinig an solas ón daobh mó. Níor ghinach feic an norachadus mo chligean a bhuirimí déilethe, ba chosúil mé le cabhanna. Seach ráin an soatháim, cailte a gahar riamháin, uaireanta cuireann smaointe scetamíní orm, smaointe nach fuil é an irimortha, smaointe nach míon ann ach an graim sleabhain ag mínchan behí gortha. Ní siombalí ní fictúríad, ach néal de léir gan crut Ciarraí, gur duigh dom brethe am rí. I ngáiste an leabhar bí an cuincheap bar congar a butag lomig, lámh me éirim sa leabhar an omíocht le lúbarnach láidir an smaoinemh, nó go mraham mo raim a tep. Éilíonn an tuiscin go mear is braham an chail im onathair. Ach tugam féin smaoinemh a thuair, gus credim cé breig é seans, a neoin clise ma intin lei, go líon an smaoinemh fós in umas nó foch chois. A dul níos daine sias gachúir go dugam fé. Os rud é gur beithíoch mé, nach náthíonn an tréad, mise is anamhí éanair, ní gheall liom an chomh-údar. Níl cúmpóir dom sa slua, ní réitíonn an deoch leom a hiile, níl ealach ceart le tríochta onam, ná ní bheidh chaithe. Ba rá béal ag Debussy, go gathach féin a scaitií áit unspiráide a líana. Beithíoch mé, déanthad iníor, síthad ar ma chorragheob, is cromthad ar chugant na círe. Is tá mo clí anois leis na hanmhathe ó mbealtasálaíocht. An céad dáin eile buinn sé is dócha leis an Ghaeltacht sa lá atá inniu agus na rudaí ní a bháin an teanga ach na rudaí atá chailiúnt mar is conar an teanga chuig na rudaí son.
leaba an dáiríre de áine mainethan. Níl na fathaigh ar fud a mithas an saoil. An lá fé dhearra is mé ag siúil an bhadara taobh an tanéir méis go marí hé, chnok an Bordán feasa. Bhí saolar a déanamh a gnó, mis sé seasta ligan torm nar thugus suf é nara. Nuair a chúla splais íomhar, laistigh den glí páilta. Isteach liom gur leanas an glór timpeall ar charan baralí mergacha. Is bhí sé ann ina éanaar in umar concréide an Bordán feasa. Ní stopan Bordán riamh a fás mar a dugan fé áit im brethe, chun síolartha agus báis. É sin nó mar a meran iascarí ortha ina líanta. Is bhí sé seo chomór le cráin bhuice. A étí in an iobal, a chaní gan gile, a chneas láthíte ag fungus. An fiol nuachta cho garmh son le fiscint, le langa íthe nolag, an bhílseacht sílte as. Agus maidir lena stór clúit a chólis, is buailach go raibh sé an scapathe chun na ceire háda ag an dementia. Ach fós bhí sé déanamh gaisce leis féin, lúba á lúba is gach pirouette ar bhór an isce chun an taim a bheilt go lá Fhéile Bheag Filíochta. Mullen má chairde leom, siad son nach chairde saoilteacha iad. Na fin scéalta is na miota is a chatha bhuaim. Nach fiú cachat nig iad, is sin a strácáil leis an déobh damhanda, nó an aspa leathan bhaunda. Ach bhí sé ann gan ró an Bordán feasa, ina éanaar in umar concréide sa Ghaeltacht. Sa táim chun cúpla dáin eile léamh an beag nach críochnathe. Cheann so is seán éad as sráid a thríomh han éad a scríos a buint leis an cuoine nó an aspa chuoine. Tá na cuoine cín a gumsa ar móige i gúmpráid le an láinscríóirí tá siad tearc go leor. Ní chuoíonn tú ar chuoine ar nós Proust agus daoine mar sin agus tá na hen díal rud beag ar ólas a có. Is cuoine na hen rud. Ach braham gur sais ceo a thar ar an gcuid is mó am óige I mar chás féin agus buine na dáanta sála sin. Seo an tríú cheann as gan í. Sar a gcuireach mothair carbal sias mar chosan tón móchna ag cúl duracha. Noch tí gálaí cnábharlaigh as dúí. Iad lufa bogatha ag salan gach fiacail na lugal scaoilte. Na cloigne cho brusc le seoc im phléasc faoi idir lába. Deran lucht fisice de réir a guthramódí is siar réalt feire. Go bhfuil an cosmos a fás ag bora ó húsama. Ach go dteoch ag mhuial ar so gus an son second lán stad. Sar a dusnó ag an saoil mór ag cúlúas ag cúba. Béidir ar son go dteoch ag tura ar ma bhíanta. Is go bhfuilig siad ag rása ó imil na cruthaíochta. Na cuoine deoraíocha atá de dhí orm chomh fada. Ag imphléasca ar nós gach né as halt den crinne. Chun neadú in athúir ann laistigh dom chligan, mar éan nó aisairí tebí gan chríost gan chuine. An dáin so, is 6 dáin nullag é, nó beidir go muinen sé níos mó leis an taobh págánacht an nullag más maileat, ach is 6 calóra é péis geile. Crown nullag Iarthar Dhuibhneach do Biddy Jenkinson. Tránóna do tháinig an gadaí dómh gur chlog an ghrian go bollag sias,
Is ní mór don rí glas bás a áilt, chun an timthrial a chur sa túl a ríist. Tá an bóthar in a host, leathréig a hord, trasníam an móta idir clí agus cuil, leathraigh daine d'isce marmh, gus lasan frisián na fíníochta, an bheocht a ascrían as sórú teoran. Gearan clíomh má tóir sicín siras siar a mascat lua, ag cuardú córda cheangalías. Marc ciniún a míbertig, córtha inig agus uain. Leagam lábhéir ag úlú ribhe as bás a áilt ar son ile, gur a gcuin dá bhár beag cúis cealúrtha, cé brúdúil meragach méir le sí, ag ór do níam, níl mallart slí. Gearan an báthá feoil agus fé, an sórú ag séir a bláán a fulla, stroh maul rosín ag smeara an bhaua, go rincan ceol ar hrang a sráine, polarí spréit a ribh úsc na giúise, mílseacht íon glan ghéir a bethe, chomh meisciúil céanna le mus an leathair. Mariam an crán is beag sé trá ina ábhar néafa córá ag cách, I léach lár an teomra sí, cosúil le cligan náid cháilúil ina ornáid ar an gláir an áirde. Mariam an crán mar go ligtar dom ról na baimhe a ghlacha chum, cúis drog níamh uair sa bhliain. Is gur bhronn gach féile le dealra bhríomh dí luaine ihe ó ghluthe an tíl. Mariam an crán I dro is go méid aultacht in imrosc mo vic ag léimt, maidin na mórach le tíarna van lé. Mariam an crán mar ní batha go bás, tuisc tasca bille siarglas is tús léhananta geala idir gá ghorchadas. Agus críoch ná mé inis le dáín beag bídach a bhíon a gom mar enmháid go minic ar mo léamhanna. Míníonn sé féin stocha. Ag cáthe. Seolíonn ag géirí féidirachtaí ag riachta an tíl, a scara ó na cuinsí teoranta a báil linne. Ag an déad éirigh, neidir éine gcuin, ceocha é, an chaith nó an gráine a scaoileach le gaoth. Go maith agaibh.